Kan miphun ah an rak ruat pang. Falam kha miphun a si lo. Falam cu ziang a si? Khuamin a si. Falam myo timi au kho. Falam myo cu ka pu ti na kau seh lo oi pei maw? Oi lo ka pi na ti khal a thei lo. Falam myo cu temme a nung lo. A cumi tla miphun nei ve Falam miphun tla an ti si lo. Falam area i a ummi pawl hmuahhmuah kha Falam ti kawh a si. Curuangah Falam timi ah Ngawnza, Ngiatkhual, Sim, Ṭasun, Laizo, Sim, Zahau an tel thluh. Curuangah tu laifang ah kan piatana mi cu Sim le Zahau pawl in an mai ta cuang in an ruat. Falam kha an ta cuang an ruat. Laizo thawn maw? Laizo le Sim le Zau hi tei pathum hi piatana hawl pawl an si. Kan Falam mi le ṭhenṭhektu le buaitertu kha hi tei pathum si. Cu lo dang ngawn le zangiat le khualsim ṭasun in Falam kan si, kan ta si ti zohman kan ti lo. Falam te kan ti sawn lai cu maw? Hi Falam pawl khi kan ti lai. A cozah pawl hung tuk ti haw e. Ngawn khua pakhat ah a koi khua ke maw thei mang. Ngawn khua pakhat ah a cozah pawl an ra ding ti si cu. An ra in zavi Falam myo pawl vak cheu pawl in an muhmi pawl kha a um cu maw? E hi te hi le leo Falam pawl si a cozah ti. Falam ngen cozah ti. Ke hemi ka son nuami cu maw? Falam timi hi phunhnam a si lo. Race si lo, nationality kal a si lo, ethnicity kal a si lo. Khua min a si. Area geography pathawi men a si. Khami area i ummi mi pawl hi phuai khat kan si. Tu himi Laizo kha Sim khal Zahau khal kan phuai an si. Curuangah LCF ihsin FCC kan din ting tikah Falam Christian Community timi hmin kha pek ka tum tikah LCF lam upa pawl kha an an ra suak i zaangfah an ra dil. Zaangfah kan lo dil duh ti ziang so. Falam timi cu zaangfah ten hmang hram hram hlah u. A ziaro so si. Nanmah lawng Falam ah nan cang nih kan i Falam le lava kan cang pang ding. Ani khan lai ta cu maw? Cu ka ti. A si le ka lo sut ding. Falam ka si maw? Si e ti. Ka si lo ti nan ti thei maw? Nan ṭhauṭha nan piah thei maw? Piah thei lo. Si. Falam pa ka si ruangah Falam ka ti aw cu ya nan poina um. Nan poina ya um ti. Nan tu le Falam cu la ve hmen u. Mi lak cu Yesu nan khap tu mi la au ka lo pe ka ti. A ngai na um lo Falam kan ti. Cura Falam Christian Community ti ka ti nak kha kha mi si. Yaro si ngon pa rori in Falam ka lak tikah an thangsa tuk cu. A khatok i a sim le za hau tu sawn in lai an co i a ngawn pa in hi na Falam ka van la daih tikah cun cun a ngai nam ti an rak kan za sile sile zangfah tein nani kha LCF A si au la kan i kha LCF B kan si ding A le B khal kan paih lo. Cu thei thiam tio cu Falam timi ah hin tuan nanmah khalin ngawnmi khalin Falam ka si na ti thei. Ziang ha ti ṭong pawl lawng kha Falam ah na ruat pang ding. Hi Falam te na ti lo ding. Falam bok nangmah hi Falam bok hi. Mami khi pakhat thei tim nong maw. Curuangah Sim le Zahau Laizo pawl in.